Halleluiah. I hunte zong cingcing ahih manin ah a kipanpan hi lo ni na maw. Ina tuni in ah hih banga i za lo maw. Hello. Ya la. Hih banga hun pha sungah hong kalsuanpih kik ahih manin i biak Topa tungah lungdam ko masa hang. Hi na, Lai Siangtho sungah ka lut ma-in ah kei teci kong pan nop maw. Tua teci panna khat hong nei masa nuam ing. Nungkha Dec 19 ni, ni li ni zan maw, kikhop man ciangin ah ciah phei in ah tua leh ama in ah bokhuh ahi zong, lawlna neng ahi zong, cina bangmah, natna bangmah nei lo maw. Ahi hanga a lamdang khat ah inn ka tun ciangin a kisil in ah tua dan a lum. Ka lup leh, ka lup laitak a nih vei hong khuh e. Tua ka khuhna tungtawn a ka khuh khit ciangin ah ka bangci ni a, kawm hong na, hong dam hong na na in ah ciang tua leh nuam mawh luai ciang a lum thei lo. Khat vei leh sik lup zel, khat vei leh khup lup, thal lup cih dan a kikhuk kawikawi in ah om in ah ciang a hong na tektek in ah a tawpna ah ka nak pen hong hamsa ta maw, nak thei nawn mel lo. Ahi hang a hamsa lua na lua ta ih ciang a ka cih nading thei lo in ah bang vang hi leh ci in ah tho cingteng in ah exercise bawl dihdih e. Ciang tua exercise ka bawl leh hong hoih kik, ka nak zong hong nuam kik in ah ka omna zong hong dam kik. Hong dam kik in ah ciang ken zong lamdang sa in hi exercise bawl dihdih pen, omna tawh pen exercise bawl pen bangci dia ngaihsun vat cin a liang kizom khol lo. Ahi hangin ah hi exercise bawl zong Pasian in ah lam hong lahna khat in ci cin ah Pasian thu tawm mah ngaihsun in ah tua laitakin ah bang ka lungsim sungah bang ngaihsun pen ka hiam cih leh, bang lo khat hong piang hi zenzen leh ka khan sungah kei bek maw, kei bek hi in ah ahi hangah Pasian in ah hong ompih in ah suahtakna hong pia. Hi in ah tua pen Topa tungah lungdam ko ing. Amah i zawhna sungah kei a om suak ve ming maw. Jericho kulhpi pen a cimsak pen Pasian in ah ahi hanga nang un tua hih un cia a zat a mite zong amah i zawhna sungah a om mah banga Pasian in pen tua natna satna le buaina tuamtuamte pen aman zo in ah a zawhna sungah kei a om ka hih manin ah tua pen lungdam mahmah ing, Pasian tungah lungdam ko masa ing. Late nambat 116 tang 8na ah cih mah banga ka sih nading pana aman hong honkhia in ah lungmuang tak a omsak mite, lungmuang tak a omsak in ah tang 12na a gensuk leuleu mah bangin ah ka lungdamna khempeuh amah tungah pen ka thuk kik ding dan maw, ken pen thei lo ing, ahi zongin ah ka om muan in ah lungdamna ko ko ing cih tawh teci hong pang masa suak ing. In ah tuni in ah Bible study sungah i lungngaih khop ding ci ding i hiam, kong sim nop in ah Philippi a lian 1 a neu 28 pan 29 maw. Tua dan in ah tawm bek i sim ziau ning. I muh kim leng sim ta ning maw? Hello maw? Hello? Kiza setset ta maw tun. Halleluiah. Ina. Philippi a lian 1 a neu 28 pan 29na hong sim ning. Note a hong gualzosak ding pa pen Pasian ahih manin na galte uh na kihta kei un. Hangtakin om tawntung le uh cin note a gualzo ding hi-in na galte uh a guallel ding ahihna thu na galte un thei ding hi. Bang hiam cihleh Khrist nasep nading hunpha zong note tungah a hong kipia hi a, Khrist upna tawh ama na a sem bek hi loin thuakna tawh zong a sem ding na hi uh hi. I simkhiat a kammal Topa in thupha piaksak ta hen. Hih kammal ka sim tak ciangin ah, ka phawk thu teng pen thu li in ah hong khen, thu li in ah hong khen ning in ah, khatna pen Satan galhiam maw? Satan galhiam pen tampi om in ah, tuate sung panin ah, tua Satan galhiam bang hiam cih Tua khat hi-in ah nihna pen a gualzo Pasian ei tawh hong omkhawm den cih. Thumna ah ahih leh upna le thuakna kizui a maw. Ciang lina ahih leh lametna tawh kisai cih dan tengin ah hong khensuk biakbuak ing in ah, a ngaihdan zong na siam un ah pulpit tungah zong kiding mun lo lo ahih manin ah maw, thugen zong kisiam lo ding, genkhelh paukhelh om le zong nang un zong mawhmaina nong piak ding uh tua hong thum masa ing. In ah hih kammal ka sim tak ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh, eite hangtakin ah om tawntung le a gualzo ding, a gualzo ding ci-in ah tua leh ka lungsim sungin ah hangtak a i omna tawh Pasian in ah hong gualzawhpih thei ding ahih leh Pasian pen eite tawh hong omkhawm tawntung hi. Tua phawk in ah tua i a langlam ahih leh pen Pasian zong eite tawh hong omkhawm mah banga i meidawi ciangah pen Satan nasepna hong pai ahi zongin ah guallelhna hong om pah cihna khat lut leuleu ahih ciangin ah, tua tungtawnin ah dawimangpa zong eite tawh hong omkhawm tawntung hi cih dan khat zong om leuleu maw. Ahi hangin ah dawimangpa lau nading lama a gen nuam hi lo zaw in ah, dawimangpa pen eite tawh hong omkhawm tawntung ahi phial zongin ah Pasian zong eite tawh hong omkhawm tawntung in ah Pasian thu le la i let kip a, ama thu i siksan kip nak leh dawimangpa pen lauh nading om lo. Ahi hangin nopneh lua a Pasian thu len lopi a va nopneh khak ding zong hi tuan lo cih danin ah maw, ka lungsim sungin ah, ka lungsim sungah ngaihsun in ah tuteng tawh tawmkhat hong gen nuam ing. Khatvei ciangin ah Satan in pen letnet a bangteng zang thei hiam, a tuamtuam bel om inteh. Ahi hangin ah kei kong gen nop in ah i lawm i gual tung ahi zong, i nu i pa i sanggamte tung panin ah zong i kigin loh laitakin ah maw, kammal neuno khat tawh zong i lungkiat mahmah nangin ah na hong sep hun a tam lua hi. Kei mimal mahmah in zong ka tuak hun vei tam lua maw. Hi in ah tua tungtawnin ah kei tuakna zui in ah tua danin ah dawimangpa in na hong sep dan tua khat hong gen suk nuam ing. Khatvei ciangin ah nungah zong Sia Hau Mual le a kua le na gen khin mite. I gal pen khatvei ciangin ah ei hong langpang hong gen sia, i thu hong langbawlte hong kisa thei. Ahi zongin ah siaten zong hong gensa mah bangin ah tuate hi lo in ah i gal taktak pen Satan hi cia zong a kiphawksak, i phawksa banah mite tua tawh zong a zomsuk nuam kawm hi pah hang. Dawimangpa in pen na hong sepna pen i pilvan kei leh ei lam pan zong kitelkhial baih mahmah in ah, i lungsim lamet bei zah dong ciangah maw, i nuntakna zong hong tun hun tam veipi om thei in ah, gensuk pah in ahi leng i mawh i khelhna hanga kim le paam panin a mate awsia dangsia zong om kha thei. Ahi hang tuate pen tua awsiate tungah thanem lo a ei le ei kipuahphatna i neih theih ding banah, hanciam tintan napi in ah Pasian thu sungah i kalsuanna ahi zong, sep le bawlna ahi zong, hanciam mahmah ei zong i hih theih zah hanciam tuapipi in ah gensiatna, langpanna, elna, zahkona hong i tuak ciangin ah tua ciangah pen mihing itna tawh kithanem baih mahmah maw. Kithanem baih mahmah in ah khatvei ciangin ah en zong ei hong langpang i galdan ah zong i tuat hun om e. Ka gen nop in ah tua ciangah pen i galdan ah i tuat khak le pen lauhuai hi. Bang hiam cih leh tua i galdan ah i tuatte zong ei khelhna hangah hong pau uh zong hi mai thei in ah tua i galdan ah i muh khelhte pen Pasian in zong a sisan manpha tawh a tatte mah uh maw, i mipih sapihte mah uh hi in ah tua pen ei a dingin lauhuai in ah tua hanciam taka i hihna hong gensia hong langpang ciang a om le pen a ngeina mah hi lel. Ahi hangin ah i kikep nading Lai Siangtho pen Paunak 20 a neu 21na bang na ci hiam cih leh, mite hong bawlsiatna thuk ding ngaihsun kei unla Topa hong huh ding ngak zaw un, ci-in ah Topa hong huh ding ngak a mite Topa khut sungah i koih i diat theih ding zong ei a dingin ah thupi mahmah in ah Topa in ah bangci dan bangin ah bangci dante bang dan lungsim pua leng hong huh thei ding cih zong ei a dingin ah ngaihsut toh huai ahih manin ah a tomin ah ngaihsun pan leng Joseph bang mite a uten hua cia simmawh in ah dum sungah khia ahi zongin ah amau nek ding an a pua takpi pen a puak teng a nek khit ciangah a puapa pen hua ci bawl ci zah dong ciangin ah simmawh hi mah leh Joseph in a lungsim sungah bang ngaihsun hiam? Amah i thuakna khempeuh bel theihpih khang, ahi hang a kammal sungah pen tua dana thuk ding pen aman lungsim a nei ngiat lo maw. Tua leh Pasian in lamto in ah, hua ci ciang kumpi inn sung dong ciangah a laptoh ciangin ah a ute a mai-ah hong khuk dinin ah hong bok liangin ah hong thum uh teh Joseph i kammal pen, no le no kimawhsak kei un. Hih dan a mipi gilkial hizah a na vak ding le innkuan a na vak dingin ah Pasian in ah kei hong masawl hi. Tua hong masawl nadingin ah na hong zang hi lel in ah hih dan in ah kimawhsak kei un ci-a maw. Tua kammal mahmah thupi sa ing. Ciang a tua dan a thuknop lohna lungsim i neihna in zong Pasian i nasepna pen a kipatna khat hi ci-in ah zong ken tha na la ing. A kitel biakbuak hiam aw? Mi kim in zong i thuak tekna zong om ding mate, ka cihna panin ah, hih dan a khat gentehna zong hi ciang zong a thuak zong om ni, a ci nuam hi zongin ah, gentehna in ah kei bang haksa mahmah dingin ah ka lawm ka it khat in ah sum a neih lam bel ka lawm ahihna tawh ken thei ding. Tua ka haksatna pen amah tungah lametna tawh ko ding e maw, hong huh in ahi zong a, tua ko dingin ah aman pen hong huh zo lo ding ci ni, hong huh zo keng ci ding. Ahi hangin a neih lam thei, hong huh theih ding lam thei, aman lah hong huh zo kei ning ci ziau. Tua bang ciangin ah i lungsim pen mihing itna tawh Pasian bel kici masate in ah Pasian in thupha hong piak a hong damsak le hanciam dingin ah khatvei teitei ciangin ah kei zong amah i kisap hong pulak hun ciang maw, ka neih tawh a kituak a ahih leh kei zong amah dan man a thuk kik ding cih bel i lungsim sungah hong phul veuvau in ah, ahi hang a ka nuntakna ka tuak thu khat ahih leh amau in tua dan a hong huh nuam lo, hong don nuam lo in ah, ahi hang a amau hong pulak kik ciang a i lungsim sung en thuk kik nopna lungsim nei kei peuh le hang maw, Pasian hong nasep dan pen amau in hong pulak kik ciang a tua hong pulak kikte i kisapna a huh thei dingin ah standby a hong koih hi. Tua standby a hong koih in ah tua pen en i huh ciang zong kisialna om lo e, tua a bei tha, a beisa hunte kiphawk lo, ahi hang a nungsang a ngaihsunsun le hang, aman tua kum in ah tua dan in hong hih ngei, ahi zongin ah ken hih dan a amah in pulak kik ciang maw, hih dan a ka huh theih pen ci-in ah ei zong i lung nuam mahmah ciang i langate zong ei ngimna i le bel en zong thuk kik ding, ahi zongin ah Pasian na hong sepna pen ei i lung nuam, i langate zong lungdam mahmah cih dan maw. Pasian i hong nasep dan hi in ah Pasian vaihawmna ahi nak leh kitelkhialhna ahi zong om lo in ah ei la lung nuam, i langate lah lungdam mahmah cih, tua teng hi in ah ciang a nihna ah paisuk vengvang leuleu ni in ah. Den a i gen mah bang a mate, a gualzo den Pasian pen ei tawh hong omkhawm den. Pasian pen ei tawh hong omkhawm den in ahi hang a ei sangin zong pilzaw e, tehna vanglak om kei, pilzaw cih nading gen zong om kei maw. Na khempeuh sem thei, na khempeuh a neipa hi napi in ah ahi hang a i tung panin ah sep zawh loh kiau khat nei e. Tua pen bang hiam cih leh Isaiah 59 a neu 1 pan 2na sungah ki-at maw. A nihna a bang, nang uh khelhnate in ah na aw ka zak theih loh dingin na khelhnate in ka maitang a liah hi ci ngiat in ah, Pasian pen thahat mahmah, vanglian mahmah, na khempeuh a ukpa hi napi in ah, ei lam pan a tuni zong i Sia Hau in zong gen mite, siapa in gen. Ei kong a hon ding hi in ah amah pen tua i hon nak leh hong lut ding. Tua pen zong tua dan mah hi ka gen nop. Pasian in pen Zekhariah a lian 1 a neu 3na bang, nang hong kihei un, tua ciangin ah kei kong pai ding hi ci e maw. Ei lam pan zong i kihei ding, aman hong kal masa e hi in ah, na khempeuh bel sem zo e, ahi zongin ah sep zawh loh kiau khat pen i kiphatsakna ahi zong i kisialna maw. Tua tungtawn in Pasian in pen tua pen tat nai het lo hi. Hong lut nop hang a kongkha a dingding in ah om lel in ah aman pen hong it lo hi lo in ah, hong itna tawh na hong sem nuam in ah aman pen hong ngak den hi. Pasian pen na a sep nop ciangin ah mihingte lam pan i hih ding khat ta kisam den masa e. Gentehna zong hi ciang zong Esther te tangthu bang ngai, lungngai na hi leng, a gualzawhpih leh ama min a thangsak pen Pasian mah hi napi in ah ahi hang a bang thu hong piang hiam cih leh lungsim kitamzan a thungetna hong piang masa e maw. Tua hong zong kisam zeuhzeuh zel i nuntakna sungah ci zong hi in ah i tuak thute zong gawmgawm le hang tua dan nengneng zong i tuak hun zong om tek dingin ah ka om hi. Ciang a thumna ah lutsuk vengvang leuleu ni in ah upna le thuakna. A Lai Siangtho ah Philippi a lian 1 a neu 29na en suk leng, note in ah upna bek tawh na a sem ding hi lo in ah thuakna tawh zong a sem ding na hi uh hi ci-in ah, hih lai zong upna le thuakna zong lungngaih huai sa ing. Upna pen hong cingtaksak ding pen, upna hong cingtaksak ding pen zong thei tek lo ni mite. James a lian 2 a neu 22na a bang hi leh, upna le sepna kizom khawm in ah, sepna in ah upna kicingsak ci ngiat maw. I theihtheihsa mah bang a gamtatna om lo upna a si cih nengneng ahi zong maw. Hi in ah upna hong thahatsak ding pen, upna hong thahatsak ding ci ding i hiam, ahih kei leh upna sungah kalsuante lungsim puakzia dan ding ci zaw ding i hiam. Tua hong gensuk ning in ah a lem zawzaw hi mai in cin. Hih upna tawh kisai ah zong mite, pawlkhat le pawlkhat zong i pawl kibang lo in ah, i zuih dan i law zong kibang lo in ah, pawlkhat ten sepna gamtatna bek ci tentan, pawlkhat ten lah upna ci tentan. Upna a cite ta leuleu ten ah lah amau in sepna suang in ah, Jesu min suang lo, Jesu up lo in ah vangam kitung lo ding hi, amau pen hell gam tung in teh hong ci zanzan den hi zong, hih dan hong zong i om khak leh mite, mi hell tun ding a awi dan pian hong i lulu tawh kibang leuleu maw, lam khat pan. Hi in ah upna kicingsak pen, kei lak dan a pen sepna khawng, gamtatna khawng mah in ah tuate gel pen i tuai siam ding, i gawm siam ding pen nak takpi in kisam hi. Tua dan ah upna le pawlpi khat le khat kibang lo in ah upna le gamtatna, sepna a zuih a lak dan uh khat tuak a la ahih ciang uh a, tuate kawmkal ah zong eimah man mite hanciam a, gawmkhawm siam a, ma i pan siam ding. Amah Lai Siangtho pen Pasian in pawlkhat le pawlkhat, khat le khat kitelkhialhna ngang piak hi vet lo in ah, kilemna den ah i gensa mah bang Pasian zingvaihawmna a maw, ei la lungnuam, i langate la lungdam. Hei. Tua dan Pasian i zingvaihawmna tua dan hi in ah, tua dan ah upna le gamtatna suang tuaktuak pen tua dan a i lungsim, kilungsim neihna om le pen, Pasian nasepna ei sung lut thei lo hiam, ahih kei leh ei pen Pasian thu sungah kidiah thei lo i hiam cih zong a kizasak hi hang. Na ciamteh un cih lai sa. Tua munah ei zong i om khak leh mite, upna lamah om i hiam, ahih kei leh gamtatna suang lamah om i hiam. Tua danah i om khak zenzen leh zong, upna lo tawh bel Pasian maipha bel kimu zo kei mai, ahi hanga tua upna a kicingsak pen sepna khawng mah hi zel, a kammal in ci mawk ahih ciang maw. Hi in ah Jesu in zong lam ngei a dammawhpa pen, Levi mipa in zong paisan, simpipa in zong paisan. Ahi hanga sumbawlpa in ah hoihtakin puah. Sumbawlpa in ah kong pai kik ciang a sumte kiman loh kik ning ci-in ah Jesu in ah, upna a ci leng, gamtat hoih a ci leng zong, tua siampipa le Levi mipa zong hi zaw mai ding e maw. Ahi hang Jesu deihna in ah tua a enpa, a dompa na bang un. Jesu in ah a deihna pen mite i phattuam nading, mite i dam nading ahih nak leh maw. Jesu i deihna tu hi zaw hi cih ka muhkhiatna hi in ah, bawlung tawh genteh pakhat lai ning. Hi in ah, bawlung pen zong mite, veimang om in ah takmang om. Ahi hanga i ngimna ahih leh pen goal ding kong kinei, i ngimna ahih leh pen goal, goal om kei leh kizo thei lo. Hi in ah i ngimna pen goal hi in ah, tua goal theih nang ah pen vei le tak mah zong hong kituai phei e maw. Vei le tak, tua takmangpa in ah taklam tawh deihtak sui phei a, a goal theih nading pen a veilam pen a bawlung ngei ah hong koih phei masa in ah tua khit ciang a taklam tawh sui phei hi. Tua mah banga upna le sepna zong i gawm siam ding pen thupi bek dom lo in ah, en deihtaka hanciam in ah mite tua dana nang upna pawl, keu gamtatna pawl cia, tua dana mi khawng, i mite khawng om khak leh tuate lakah ei pen pan a la ding in ah, deihtakin ah tha i san ding pen a kihanthawn hi hang. Hi in ah, a telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Teci khat hong pangzal lai na hi leng. Tua i cialpi maw, CK Khai i hun sungah sun thusinna ni nih bang kei bang na om thei na, tua sungah ka muhkhiat amah tungtawnin ah ka muhkhiat thu ahih leh pen, thu a gengen ciangin ah amah pen bang kisa thei pen a mite, bangah thupha sang kisa pen a, bangmah kicuau nuam pen hiam cih leh amah hanga mi khat a kikhelte mite, tua pen amah pen kisa thei pen hi. Tua ding hi nuntakna ah zong maw, leitung thupha muh theih tuamtuam thupha tampi ngah mah ni, lungnopna tuamtuam zong nei kha mah ni, tuate zong hoih kei a ci hi kiang, thupha hoih kei a ci hi kiang. Ahi hangin ah ei i Khristian nuntakna i ngim ding ahih leh, i thupha lian pen in ei hangin ah mi khat a kikhel theih ding maw? Tua mahmah zong i ngim ding thupi in ah tua ka muhkhiat tungtawnin ah kei bang ka lungsim sungah bang kiphawk ka hiam cih leh kei ka dinmun kingaihsun in ah kei hangin ah mi a kikhel zo dingin ah om hia le kingaihsun ki-en pah maw? Kei leltak hangin ah mi kua kikhel leltak ding ahi a. Ahi zongin ah Topan nuntakna bang ang deih cih dan maw? Gen nop in ah ei i ngim ding i thupha lian pen ahih leh, ei hangin ah mi a kikhel theih nading. Tua hi in ah mi ei hangin ah mi kikhel thei lo. Kei bang kingaihsun in ah kei hangin ah mi kikhel cih thadah mite, kei hangin ah a kikhawm nuam lai khat zong thanem zaw hiam, kei hangin ah mi thanem zaw hiam. Ahi zongin ah ka nuntakna, Pasian in pen thuhilhna sungah a gen mah banga amah phat ding le ama thupiakte man ding, ama thupiakte zuih ding hong deih a cih mah banga mite, mi hong kipiansakna, kei mi hong piangsak cina, tua ding hong deih cina, tua mah bangin ah midangte zong mite, kei hangin ah kua in na min phat tuam a, kua in na thu zui tuam ding hiam? Ai kei, tu ka dinmun ka ki-et ciangin pen na maipha zong dingin ah zong kilawm ka hiam? Ken hih zawhna khat zong nei lo hing cia maw? Kei le kei zong tampi in ah kiphawk thakna hong guan in ah ka ki-apna khitui tampi hong pia thu khat zong hi cih zong teci hong pang nuam ing. A lina paisuk leuleu ni in ah, ni in la na, thuakna, Philippi a lian 1 a neu 29na, thuakna tawh zong a sem ding na hi uh hi ci-in ah, thuakna tawh kisai Rom a lian 5 a neu 3 pan 4na sungah mite, haksatna in ah thuakzawhna hong pia, thuakzawhna in ah Pasian pahtakna hong pia, Pasian pahtakna in ah lametna hong pia. Lametna lianpi hong nei theisak maw? Tua na ci-in ah, hih tungtawnin ah lametna cih dan, lametna lamah tawmkhat lungngai leng. Nunga siapan zong sihtutpihna mate, a Lai Siangtho hong gen in ah Peter masa a lian 3 a neu 15 hi a le, na lungsim sungah Khrist zahtak bawl unla, amah Topa in nei un. Note lametna thu a hong dong nuamte tungah na gen theih, hoihtakin na gen theih nadingun ah kiging tawntung unla, ahi zongin lungsim nemna le bangcia, lungsim zahtakna le lungsim nemna tawh na gen un, ci-in ah. I lametna pen, ken lametna bel nang un zong thei zaw ni ci-in ah, a yang kei khensatna maw, lametna pen nih danin na na khen ing. A khatna ahih leh i sih khit cianga i tawntung a ding, i kha a dinga lametna maw, sih khamuanna suak ve. A nihna, leitunga i nuntak sung tengin ah i kha, i thupha a ding ahi zongin ah, i vawh bangin a ki-at ahih cianga mite, tua i at kik nadingin ah lametna, kuamah tekin ah lametna nei ding hi hang. I nasepna ahi zong, i kalsuanna ahi zong, lametna tawh ma a pang ciuciau zong hi tek lel ding hi hang ci-in ah ka um hi. Khat le khat i lametna le i mapanna zong kibang lo ding e maw? Kei bang ka kicuana hi kei ei, ahi hangin ah khat le nih in ah phattuamna neih khak uh leh hong gen mai in ahi leng. Ka vak hong ciang e maw, hi cia, khua sung hong ah khut mi bang lo zaw deuh, khe mi bang lo zaw deuh, ahi zong mel mi bang lo zaw deuh cihte hong ka muh ciang maw, khat veivei ciang kan kha paisan kha zel ciang a ngaihsun in ah kileh kik in ah ka phal zah e maw, khe kiaukiau. Tua pen sumpi khia dan a kituat e kei. Sumpi khia dan a kituat in ah, tua dan a, ken zong tua dan a mapang a tua bek ahi kei zong mite, mi a dinga phattuamna ka hih theih khat le nih zong hi kiaukiau. Tua zong i lametna mah. Bang lametna hiam cih leh, mailamah Pasian in ah kei hong tasamsak lo ding, aman hong tuksak lo ding mite, aman ah hong phong kik ding, aman pen Mi dan a ka huh mah banga a min hong huh tektek ding ahi kei zong amah itna sungah mete, hong kalsuanpih ding, hong tonpih ding cih zong lametna, kum a tekin a zong lametna nei ni. Tua siapa mah gen zel leng tua nu zan deuh a lai post mah. Paunak 24 a neu 16. Mihoihte sagih vei dong a puk hangin tho kitkik thei a, migilote ahih leh tuahsiatna thuakin kithanlo ding hi. Tua dan hi maw, ka lak toto pakin a pen sagih vei dong a puk hangin tho kitkik a ci pen maw. Ken tua pen thangah ei tha tawh i thawh zawh lohna munah zong Pasian in hong tho zosak ding, hong phong ding cih zong lametna kinei e maw, ma i panna tekah. Hinah i nasepna i zong, i vaksuk i vaktohna zong tua dan inah hih dan teng bialbual tawh hong gensuk bialbual hi. I genkhiat a thuala ahi zong, a kammalte ahi zong mete, kei kong gen sang inah Topa Kha Siangtho inah a kician zaw inah hong telsiamsak ngiat ta hen aw. Dam. I zak Pasian kammal manpha i sa hia? Manpha lua mate. Pasian in a tapa mailamah thuk zaw a nel zaw nang zasak semsem ta hen. Tuni takin ah mate Pasian maipha zong khawm ding, Pasian hoihna lungngai khawm dingin ah a biakinn siangtho hong puak tua i biak Pasian tua lungdamna kong masa hang. Amen. Tua ahih manin ah i lawmte, i kiangah tute khatvei nuihsan photphot dih ni, i maitang kinen a nuihsan phot dih ni. Kimaitai photphot dih ni mate, biakinn sung tung buang Pasian phat ding cihte mate. Maitai mel pua sitset ding, amen. Lawp mahmahna tawh tua Topa tua lungdamna, lungdam kohna tawh Pasian min phatna. Amen. Pasian vangliatnate pulak ziahziah ding hi hang, amen. Dana Bible study a i zak mah bangin ah mate, Kha Siangtho in ah hong lawn ding, Kha Siangtho i hong hopih ding lunggulh mahmah napi in ei sungah mun i piak kei leh tua Kha Siangtho mun ngah thei tuan lo hi, amen. Tua ahih manin ah tuni takin ah biakinn sung a tung cih ciang bek hi lo in ah, kua tengin ah phatna hong nei ding, kua tengin ah Pasian thu gen ding, kua tengin ah teci pang ding cih ciang bek hi lo in ah mate, ei mimal mahmah in ah Pasian tawh naitakin i kimuhna hun suaksak ding hi hang, amen. Kha Siangtho in bang lampi tawnin ah eite hong hopih ding, lawng ding cih thei kei hang. Ahi zongin ah i kiphalna tantan Kha Siangtho hong lawng ding, hong hopih ding ahih manin ah tua Kha Siangtho mun i piakna in ah i khut siangthote khatvei lamto photphot dih ni, amen. Amen. I lungsim khempeuh tawh Lai Siangtho na ci hi, amen. Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam ci Pasian kammal in zong, amen. Amen. Tua ahih manin ah tuni takah i biakpiakna pen hun ka ngah man, ahih kei leh off day ka ngah man a a pia hi keng. Ahih kei leh ka hih ding om man a, ka man luat man a biakinn a tung cih ciang bek hi lo in ah, limtakin ah i lungsim khempeuh kawmkhawl in Pasian mai-ah mate, kineihna om lo, i lungsim khempeuh, i vangik om phial leh zong tua i vangikte, i haksatna om phial leh zong tua i haksatnate Pasian mai-ah sungkhawm in ah, Kha Siangtho aw, nangmah kong muak hi ci-in lungsim khempeuh tawh kiko khawm in ah tua Kha Siangtho mun pia khawm ding hi hang. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi. Aw Kha Siangtho, nangmah kong muak uh hi. Aw kote laizang na sem ding Kha Siangtho nangmah na hi Topa. Kuak bang zusuk in Topa. Mei bang hong kuang in Topa. Aw a tangtak leitang tungah Topa Pasian na kha hong zusuk in. Aw rabarakasha ra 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 ra. Aw Topa Pasian, naupangte tungah, aw nungak tangvalte tungah, nupi papite tungah, pitek putekte tungah Topa Pasian, Kha Siangtho aw, na vangliatna hong musak in, na hopihna hong zasak in Topa. Aw na hopihna lo tawh bangmah hi zo kei nung. Nong lawnkikna lo tawh bangmah hi zo kei nung. Aw nong tonpihna lo tawh bangmah hi zo kei nung Topa. Aw Topa Kha Siangtho na hopihna ngai ung. Aw kuak bang nong zusuk in Topa. Na vantung kongkhakte hong inla, aw kote a ding a nungta Pasian na hihna, a kilawm pen Pasian na hihna, pahtawi ding a kilawm pen Pasian na hihna, biak ding a kilawm pen Pasian na hihna, na mang kipholak ngiat ta in. Aw rabariki sha ra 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 ra. Aw ria ra ba ra ba ra ba ra ba ra ba riki sha ra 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 ra. Ria ra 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 ra. Aw Kha Siangtho aw, kuak bang zusuk aw Topa. Aw khauh takin na vangliatna mu nuam ung. Aw a tangtak leitang tungah, a keugaw leitang tungah, aw a kiphal leitang tungah na kha hong zusuk in. Aw ria ra ba ra ba ra ba riki sha ra ra ra. kong kisungkhia uh hi. Kha Siangtho in ah Topa Pasian pha na sak bang na tate mimal kim hopih ngiat ta in. Oh, ria ka shara bara bara ba di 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 ki shala la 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 la. Halleluiah. Na vantung kongkhakte hong in Topa Pasian, na kha guah hong busuk ngiat in. Oh, na vangliatna thakin ka muak uh hi. Nong ompihna thakin ka